Eus labouret diveator e France Tri, evan o kinnig an abadenn o brezhoneg hag evan 107 kavout tut da tersi e brezhoneg hag alies tre e vare din mont davet tut a oa kousor eviton, tut kouz per vi a vu. Hag an dut e oa souezet o velet en bennak e velton yaouank da c'houlse hag a ouie brezhoneg, an e oa ket brezhoneg deske bar skoul. Setu, a oa un tammig souezet, met an dre oa liam kre goude ur pennadig kozeadenn e gise e tigoren dorioù hag o c'halonnoù hag o zeodou a oa di rollet quoi, hag e oa an doare alfe e bet eviton evit digor ya bet an dut bet a rumat se. A gwire du coup en em zanten giz ur pont pel liam etre tud ma rumat dime hag o reoù dev.